Kia ora from Auckland, New Zealand. O le faiga lenei o le tatou apapai, o le faa-Samoa atu le faamatalaga, ae create atu outou faamaoni leaga. Ia o mai e le fai a Sofia le le puepue a ka e le sau e help le faiga o le pai le fai a. Ia o le lava ua ua beat up aku le kingkiki lea e fai le kulini o luga o le pai la ua uma ona la ua vela la ua ua uma ona. Ia o le faiga la lea o le tatou teuteuga la lea o le tatou apapai a e vili lau kulini ma le suka pe faaaoga le icing powder. Fai faamanaia ia faamalo faiga le faigofie spread o legs, I mean le le kulini. Ia ma fai faalelei ana ia tago faafeleki lelei i luga ina ia mafai ona fai ai au teuga eseese a ia lau koe leaga mai le kona ka loe fia poko a ia fai faalelei ia o mea la nei faaaoga le teuga o le tatou apapai a mea ua e fakagakaga'i mai ai ona teuga eseese ia malele ia ia ua vaai la ia le au lelei mai foliga pai a lea lea la ua uma ona teuteu le tatou apapai muamua a ia o ka o ka maikina ua taoto mai luga o tafaga. Ia o foliga na le tatou apapai a o lea ua fiu e sue le pese umi e faalako ai le video ia o lea la ua fokiga mai foi kukaliga ia ke apai.